הסוד הגלוי, דער אכט און דרייסיגסטער שיעור. איינע פון די באוואוסטע מאמרי חזל וואס מען קען זאגן אז דער ספר הסוד הגלוי איז ממש געבויעט אויף דעם, און ס'קומט מפרש זיין דעם מאמר חזל, איז די גמרא אין מכות דף י' וואו די גמרא איז לערנט ארויסעט, אמר רבה בר רב הונא, אמר רב הונא, און אנדערע זאגן אמר רב הונא, אמר רבי אלעזר, דאס איז אמוראים, אז ס'איז דא א ראיה מן התורה, מן הנביאים ומן הכתובים, שבדרך שאדם רוצה לילך בה, מוליכין אותו, אדער בדרך שאדם רוצה לילך בה מוליכין אותו. אז בעצם אלץ איז תלוי אין די מענטשן, אין די בחירה פון די מענטשן. די גמרא ברענגט אויף דעם דריי פסוקים. דער מהרשא שרייבט אויפן פלאץ אויף די גמרא, אז פארוואס שטייט נישט מוליך אותו? לכאורה דארף שטיין מוליך אותו, אז דער אייבישטער פירט אים. אדם רוצה לילך מוליך אותו. וואס איז מוליכין אותו? זאגט דער מהרשא א מורא'דיגע זאך. ס'איז באוואוסט אז פון יעדע מחשבה דיבור ומעשה ווערט באשאפן מלאכים. לויט די מחשבה, גוט אדער חס ושלום שלעכט. דעריבער שטייט נישט מוליך אותו. א מענטש האט רשות, בדרך שאדם רוצה לילך, א מענטש האט בחירה, טראכטן גוט, טראכטן שלעכט חלילה. און לויט וואס ער טראכט, לויט וואס ער וויל, לויט וואס זיין דעת איז, ווערט באשאפן מלאכים פון דעם רצון, פון די מחשבה, און זיי טראגן אים, זיי פירן אויס מכח אל הפועל די זאכן וואס ער טראכט, וואס ער וויל. ס'דא א ספר ערוך לנר, רבי יעקב יעקב עטלינגער, ער לייגט צו, וואס דארף די גמרא ברענגען דריי פסוקים אויף דעם? איז ער מוכיח אז יעדער פסוק האט אין זיך א אנדער ענין, ס'איז דא איין פסוק איז אויף גוטע זאכן, איין פסוק איז אויף שלעכטע זאכן, און איין פסוק איז אז אין א מענטשן אליין קען זיין ווען ער איז גוט און ווען ער איז שלעכט, אזוי איז ער מוכיח פון אלע דריי פסוקים. איז פשט אז דער כח המחשבה איז אזוי שטארק אז אויף אלע עניינים ארבעט דאס צו מוליך זיין צו אויספירן א מענטשן וואס ער טראכט און וואס ער וויל. ס'איז דא א ספר בן יהוידע אויף רבי יוסף חיים מבגדד, ער שרייבט אז די דריי פסוקים וואס די גמרא ברענגט איז כדי צו מוכיח זיין אז דער ענין אז מ'פירט א מענטשן אויף דעם וועג וואס ער האט מחליט געווען צו טראכטן צו וועלן, דאס איז געזאגט געווארן סיי אויף מחשבה, סיי אויף דיבור סיי אויף מעשה, און ער מוכיח אז די דריי פסוקים גייט אויף מחשבה דיבור און מעשה, לויט וואס א מענטש טוט, לויט וואס א מענטש רעדט, לויט וואס א מענטש טראכט, האט דאס א כח צו אים אויספירן צו באקומען וואס ער טראכט וואס ער טוט וואס ער רעדט. ס'איז דא א ספר עיון יעקב, יא, פון רבי יעקב בן רבי יוסף ריישער, ער ברענגט אראפעט אז די דריי פסוקים וואס די גמרא ברענגט איז כדי מוכיח זיין אז די זאך פון בדרך שאדם רוצה לילך מוליכין אותו איז געזאגט געווארן אויף אלע דורות. נישט א מענטש וועט זאגן, גוט, אפשר פאר איינעם, פאר א גרויסער צדיק אדער פאר א גרויסער רשע, אבער א פשוט'ער מענטש, ברענגט די גמרא דריי פסוקים צו מוכיח זיין אז ס'איז אויף אלע מענטשן, אין אלע דורות, אין אלע זמנים. טאקע ר' נתן מברסלב אין ליקוטי הלכות, הלכות יין נסך, הלכה ד' אות י', שרייבט ר' נתן אז דער ענין, דער כלל פון בדרך שאדם רוצה לילך בה מוליכין אותו, אין דעם איז באהאלטן סתרי נסתרות, און דארטן איז דער עיקר בחירה וואס ר' נתן שרייבט, דער גרעסטער חידוש וואס דער אייבישטער האט באשאפן אויף די בריאה, איז די בריאה פון בחירה וואס ער האט באשאפן. און דער עיקר בחירה פון דעם מענטשן איז דאס, אדם רוצה לילך מוליכין אותו, וואס א מענטש איז מחליט צו וועלן, רוצה לילך, בו מוליכין אותו, דעריבער אפילו בלעם הרשע האט געהאט א מורא'דיגער כח מיט זיין כח הבחירה צו ממשיך זיין אויף א רוח נבואה בצד הטומאה. און טאקע כלל ישראל געווען א גרויסע סכנה דעמאלטס, דאס איז כדי צו דיר אויפווייזן, עי בלעם, כל שכן וכל שכן מידה טובה מרובה, דער גרויסער כח פון א בעל בחירה, נאר זיי מקיים דער אייבשטער זאגט דיר ובחרת בחיים, צו טראכטן גוט, צו רעדן גוט, צו טון גוט, וועט ווערן אויסגעפירט אלץ וואס דו ווילסט.